İnneke entel alimul hakim. Kitaba me Kenzur Raxib şerha Minhaca Neweviye kitab ava Celalê Mehelliye behsa me jî behsa i'fafê ye. İ'fafa ebu ecdadê yanê meriv bavê xwe kalê xwe aleykümselam gere çawa bike ji ku bikevin ziniyeyê wan muhafaza bike namûsa wan muhafaza bike yani asıl i'faf bi wê manê ya. Yani wan bizewicîne. E rast e. Wî wesiyetiya wan çavê wan li xelqê nebe. Ya dilê wan di xelqê de nekeve xelqê. Feqet divê bavê xwe bizewicînin, divê kalê xwe bizewicînin, nabê diya xwe bizewicînin qardeş. Çima diya nabêje? Bisa wî bijîre min got yekî ji Baqûzê hebû ez navê wî nedim. Îja jina wî miribû hatibû ji merivê xwe re digot binê we min dizewicînin bizewicînin. We min nazewicînin ez ana efê dersin herim ba kerkî digot win temam pê rezîl nabin ez ji we re divê min bizewicînin. Wela bi zorê wî zewicandin nikaribûn wî nezewicînin ha pirî nerehet bû belê. Deqekê zilam deqekê. Faslun yelzemul weledu zekerin kane û unsa. Yelzemul welede bêje. A yelzemul welede lazimê sebiyê tê mêr dibe ya jin dibe i'faful ebî wel ecdadî yanî iffeta bav û kalê xwe muhafize bike neyêle ku Yanî bav û kalê xwe bizewicîne. Erê ew ê bêje ji xwe. Mînciye êja ew ecdad jî mînciyetî li ebî ew il ummî. Ya ji teref dê de ya ji teref bavê de bin. Yanî çi bavê bavê be û çi bavê dê be. Belê. Ala alel meşhûr li ser qewlê meşhûr ewa lazim e. Çima? Liennehu min wucûhî hacatihim el muhimmetî. Ev zewcandin bi xwe jî ew jî ji îhtiyaciyê wan ê muhîm e, ken nefeqetî wel kiswetî. Weka nefeqe û kiswe çawa îhtiyaciyê wan e dikeve stiyê me re, ev ya jî dikeve stiyê me re. Yanî însan çawa bê nefeqe nabe, bê kiswe nabe, bav û kal jî bê jin nabin, jinê wan tune be, gere meriv jina ji wan re bîne. Belê. Wesanî la. Qismet diye gotiye na kema la yelzemul ebu i'fafil ibnî. Kema la yelzemul ebe. Pardon, kema la yelzemul ebe i'fafil ibnî. Çawa i'fafa ibnê li bavê ne lazim e, eva eva bavê li kurê jî ne lazim e. Men. Yanî esasen ez tişkî bibêjim, di vir de pir îlginç tişkî olayî ki heye. Yanî tevî ku zewicandina merd stiyê bavê merdan nîne, bavê merd me tizewicîne. Şer'î olarak. Ama zewcandina bavê me di stiyê me re de ye, wexta ku bavê me re bêjin be, Ana zewaca zewaca kurê bavê nabe. Belê zewaca kurê ne di stiyê bavê de ye ne şer'en. Dawa nabe çi te re, malbate nabe. Wel i'fafu i'faf çi ye? Bi en yu'tihi mehre hurretî ku tu mehra pîreka hur bidî bavê xwe. Bi en yu'tiye bide lawhu bavê mehra hurretî. Ew yeqûlu ya jî bêje lehu inkih we e'tîkel mehr a bizewce mehra te li min. Ew yenkîhu lehu bi îznîhî ya jî yekî jê re bide nîkahkirin bi îzna bavê û we yemheru mehra wê jî bide. Ew yemlikuhu emeten ya jî cariyekî jê re bistîne bidê kê. Cariyeke ku lem yeti'ha ku sebî neşibe balê ha. Çimkî hara balê ji bavê re dibe heram. Ew semeneha ya jî ew yu'tî semeneha rabe fiyeta cariyekî bide kê vê ji xwe cariyekî bistîne. Wela ferqe fil hurretil menkuheti beynel muslimeti wel kitabiyeti. Ev ê hurra ku were nîkahkirin ne şert e ku dibe misilman be dibe kitabî be jî yeterlî ya. Were. Yanî perê a mehra a kafirê jî bê dibe, mehra a misilmanê jî bê dibe. Belê. Wela yekfî en yuzewicehu ew yemlikehu ecûzen şew şewhae ew meîbeten. Belê, ne kafî ye rabe pîrek pîrek bizewicîne ya bike binê milkiyeta wî, pîreka extiyar ê bi kêr nayê ji xwe. En yuzewicehu ku bavê bizewicîne, ew yemlikehu ya têke bin milkiyeta bavê wî çi bizewicîne ecûzen ya yemlikehu ecûzen şehwae. Tamam, yeka çirkîn be, ew meîbeten yeka eybdar be. Yeka pîra hilhilî yanî çirkîn yanî. Belê belê nana şewha ecûzen şewha yanî çirkîn e zona ma. Û me'îbeten ya yeka eybdar. Lienneha la te'fûhu. Ew wî. Lienna ecûza şehwa bavê efîf nake. Belê belê wî ji guna muhafaza nake. Dibe ku ew hebe jî û jê gune çêbibe. Wela en yuzewwicehu emeten. Û ne kafî ye ku rabe wî bi cariyekî re bizewicîne, çima? Û li'ennehu mustaghnî bi malî weledihî. Li'ennehu mustaghnî bi malî weledihî. Çunkî ew yanî mustaghnî. Bav zengînê bi malê kurê xwe ye. Ê. Ha, Ê, tamam. Wê gavê piştî ku malê Nabe, kurê nabe zengîn cariye. be, mêrkê zengîn nikare bi cariyê re bibe. A, gere bi gere bi hurê re bizewice, rast. Belê. Ve sümme aleyhim mü'netuhuma ey mü'netul ebi vel mer'eti leti e'fi biha min nefeqatin. E'effe biha. E'effe biha, tamam. Yani gere mü'netê bavê xwe û jina bavê xwe tev dikeve stî biha. Yani nefeqê qût û cil û lîbasê mesrefa bavê û jina bavê jî gere bide. Bide, belê. Deqekê zor. Erê. Evet. Elletî ew mer'eta ku e'fî bîha E'efe, efî bîha, bav bîha wê mer'etê. E'efe bîha ku yanî bi wê efîf dike. E'efe, efî bîye, bav bîha bi mer'etê. Bi mer'etê. Min nefeqetîn we kiswetîn we xeyrîhima. Ew muhnet çi ye îca? Ji nefeqê, ji cila û ji xeyrê wan gere bide van her yek. Mesref, mesref, zebzê wan, meywê wan, fêkiyê wan, kêf û zewqê wan. Îlacê wan çi lazim be belê. An we xeyrê. În lem yeqdir aleyhel ebu. Eger bav yani halê wî halê wî tune be yani mesela feqîr be, îhtiyacî wî bi pê hebe ê bide. Am yani hema ku bavê wî ji halê wî xweş be gerek naxweş. Emma luzûmu mu'netihî Çima mu'netê wan lazim e evê evê bavê fezahîr in, ji xwe zahir e evê bavê. Lîma seyetî fil nefeqatî ku nefeqê wî dikeve stiyê me re. We ema mu'netu wa Ew evê. mesela ku heqê nefewkê bavê xweykirina bavê li ser ewlad e, di behsa nefeqa de ev mesele were. Were. We ema mu'netuha çima evê pîreka wî dikeve stiyê me re? Felîenna min tetîmetil î'fafî. Çunkî ew jî tetîma î'fafê ye, tu jinikê bînî û ku tu jinikê xwe îne. Îffeta bavê şert be li ser wacib be li ser weledê, lê mecbûr e ku jina wî hebe, gere jina wî jî xwe ke ku jinik ji balê biçe. Male. Gava ku wê xwe neke, ew ê lê xwe here. Ji birçî be, menê digot meriv bizewce ke mev jina xwe ke. Haşa kerkî meriv ji heve me wê xwe neke ger me wê berde. Belê. Wel muherrer muherrerê iqtesere ala mu'netiha. Ama gotiye sümme aleyha mu'netuha. Gotiye mu'netê pîrekê distî bide. Ê ji xwe mu'netê bavê peyda were ji xwe distî bide. Ew îcab nake wî bêje. Belê. Yanî gotiye hem hem jinkê ji bavê xwe re bîne hem jî nefeqê jinikê jî gere bide. E rast. We, belê xweş rehet e ro dersa me îro rehet e. Weleyse lil ebi te'yînun nîkahî dûne teserrî. Ji bavê re tine ku te'yîn bike nîkahê. Bêje gere tu tu yeka hur gere ji me re bînî ne ne cariye be. A ev ya ne ne ji heqê wî tine yanî ha dibe ku cariye jî. Ev ya çimkî di ser lawê Îhfafa bavê lazim e. Hindî wî bi çi efîf dike ji me re eleqedar E, yanî îhfafa wî îhtiyacî ku bi cariyê jî yeterlî ye. Belê. Wela te'yînu refî'etîn yeka ku efendim gerek gula gulperî be bi cemalîn ew şerefîn lin nîkahî. Yanî wisa bi nîkaha yanî lin nîkahî ji bona nîkahê yeka. Heta îla axê be nîbe ez naynim. Ah. Bav nikare yetkî yetkîka wî tune ye. Belê, çima? Li'enne el-metlûbe def'ul hacetî, îhtiyacî were temînkirin, ve yetendefî'u bi tezerrî, bi cariyê jî tê def'îkirin, ve bi xeyrî refî'etil mehrî, yeka ku mehra wê yuksek nîbe. Bi wê jî tê temîn. Erê, ha, qey ne şert e gere îlla yeka biha be, yeka, Rîza axa be. yeka marqelî be. Belê. Welew îttefeqa ala mehrîn. Kur û bav mitefiq bûn li ser mehrekî ku ez ê 100 milyarî heqê ewka te bidim. Ez ê heqê mehre misra te bidim. Fete'eyyeneha lil ebî. Fete'yyinuha lil ebî. Pardon, pardon. Fete'yyinuha lil ebî. Indî bav. Kare ji xwe re mueyyen bike. Yani bav ji Yani xwe wê re gavê law naçe jinikê Nabe. teyin nake bav ji xwe re hed ew bike. Belê. Çima? Li'ennehu a'rafu bi ğeredihi fi qada'i şehvetihi. Ew çêtir Yani ew ê dizane. ji xwe re tu bêjî bila law bîne, law be rengê ka genc bîne, ê bavê wê ka genc e heyat derbas nake, rengê tu re bavê ji termî here çolê. Ew yeka li gorî xwe ku îhtiyacî wê pê temîn bike, ew ji xwe re bijbêre. Ew ji xwe re begem bike. Belê. Ve yecibu et-tecdîdu îza matet. Aha. Eger ku pîreka wî bimire, ew yeka din li jê re bîne. Ve yecibu et-tecdîdu îza matet, wextê ku bimire, îza matet zewcetun kanet ew zewceten kanet, ne wisa ew emeten. Yani eva ku bimire, çi pîreka wî be, çi cariye be, wextê ku bimire. Wexta ku bimire, gereka din ji bavê xwe re. Ew înfesexe nîkahu, yan nîkaha wî fesix bibe, a bi riddetîn mînha ji pîrekê, pîreka wî murted bibe, ew fesexehu ya mêrik rabe fesix bike, ew fesexethu ya jinik fesix bike, bi eybîn, eybekî di mêrik ya di jinê de heye, a wê ew çaxê yeka din ji bavê xwe re bîne. Ve keza în telleqe ew e'teqe bi uzrîn, rabe wê berde ya wê aza bike, uzrekî ti de heye, a ew çaxê wê carka di yeka di jê re bîne. Çima? Îca ew uzr jî keşîqaqîn ew nifûzîn, nişûzîn. Ew nişûzîn. A, ya em bêjin şîqaq weka ew dikeve navbeyna wan, bêaqûbetî dikeve navbeyna wan. Daîma şer dikin, pevçûn heye. Tam ya jî ev pîrek rabe serkêşiyê dike li qarşî mêr û rabû mêr Ew wê ber. nişûzîn, nişûz ew e ku nayne mêrik tevê wê razê. Serkêşiyê no, serkêşî yanî li qarşî dertê ha. Ne ew e. Ha? Nişûz ez vê mena yanî bêemriya mêrê xwe dike ha, serkêşiyê dike ha. Xebera wî nake. Na, na. Ya. Tu dibê nişûz çi ye? Di Quranê de îbarî wî derbas dibe. Kîjan? Di kîjan ayeta derbas dibe tê bîra te nişûz? Nişûz exlaqsizlik, geçimsizlik, Ah, ê. ailede geçimsizlik, Ah. hoşlanmama, Ah, ê. antipati, Ah. Tamam. Tamam. akortosuzluk, Tamam. Welat bi neşe de yanî ku tu dewran mekan. Ê ez ra mişka go. Ez Ê ra ew e yan xebera mana me ku yê tu xwe nakeno. dewran mek çi ye ya tu nizanî. Tamam tamam ku binê. Yanî ew jî perçekî jê ya. Yanî ku sadece sadece bêle here li vîna wê jî ku bê. Belkî tamam ew yanî. E? Tamam ew e ji bo. Tev ne ew e lo. Wela bêemriya wî bike mesela exlaqsiziyê ji di malê de bike ew jî dibe nişûza. Lê? Di serê exlaqsiziyê ji wê derê tê kurdin baş te dewam kir. Belê zonam. Da nizam tu her tiştî dibî wê derê qirase dikî Xwedê muhafaza bike. Belê. Fil esah di qewlê esah da kel mewtî. Tamam? Ez zonam. A me got çi? Me got ve keza în telleqe bi uzrîn fil esah a di qewlê esah da wê berde a kel mewtî weka mirinê. În telleqe bi uzrîn fil esah. Tamam. Yani çawa bimire ew ê yeka di jê re bîne û ku wê berde jî ew ê yeka di jê re bîne. Wela yecîbu tecdîdu fir rec'îyî. A pîreka ku bêberda be bi telaqê rec'î û gere carka din ê yeka din bîne ne lazim e. Îlla ba'de înqîda'il iddetî. Ku iddê wê biqede a rec'î iddê wê qediya ew wê berdandî wê yeka din bîne. Yanî mêrik jinika xwe berde bi telaqê rec'î. Tamam. Ne wacib e li ser lawî jinkî bîne. Çimkî her an çinkare vegere. Piştî ku îmkana wî ya vegerê heye, hindî lawî jî nayne. Ancak ku idde qetiya mêrik wê venegeriya jina xwe nanî, bavê wî hê wê gavê here jinkî ji bavê xwe re. Erê. Ev dewam dikin. Belê zoran. Ve wechhu ve wechhu muqabilil esahî, me got esah ewa ye. Qarşî esahî ennehul mufewwetu ala nefsîhî. Jina te hebû te çima yê berda? Piştî te yê berda andî ez ji te hefka din nayînim. Te fewtande li xwe. Ha wisa qarşî esahî Yani wisa me got kî wacib e tecdîd bimire, fesix bibe, ewha bibe, ewha bibe, fîl asih tevada, fîl asih aza bike, bela berde, îca ku muqabilê asihê got na birê min piştî ku wî kiriye, bira nekira, piştî ku wî kiriye bi serê xwe kiriye, Tamam. dî law ne lazim e ku yekî jê re bîne. Belê. وإنما يجب إعفاف فاقد مهر. يعني وإنما يجب دقيق نانا رزقي ما. وإن طلق أو أعتق بغير عذر رابع البردة وعذابك هي عذرك ويجي تنيا فلا يجب التجديد. نواجب التجديد شقي والله اگر وصاب كي تشقى جرابيني برده. تمام. لأنه المقصر هو المفوت على نفسه. شقي اوكو تقصيراتية كريه و اوكو فيا فوت كريه لسر نفسه خو. رابيه وبردايه و تسوجي شنكتنا جار قادن نشرت جرابين. بله. وإنما يجب إعفاف فاقد مهر. يعني وإنما يجب إعفاف أب أو أبك فاقد مهر. مهر ويتنبأ إعفافه المهر. يعني معنى مصر ويتكبستي مهر زوجان را ويتكبستي مهر. كو أوجي وكا زنجين بوكا مهر إبرش خورا بينش خور. وإن قدر على المعنة وصف يا زلام. عبارة تمام لك بس وإنما يجب إعفاف فاقد مهرين وإن قدر على المهنة محتاج إلى نكاح. كو محتاج بالنكاح بابا. تمام. وقوته وقدرته ويهرسل مصرفة مهر مصري أبيض واجبة. وإنما يجب إعفاف فاقد مهر. تمام. أو فاقد يكون محتاج إلى نكاح أو بدسري. كو محتاج به. إجا وإن قدر على مهنة. يعني مثلا تمام فاقد مهري أما احتياجي تنية كما احتياجي تنية چونكي ilişki بينها. تمام أظن وإن قدر على مهنة أو أنا وصلية. طبي وإنما يجب إعفاف فاقد مهرين فاقد مهري وإن قدر على المهنة. كارب مثلا قلك كارب نفقه جناخو بده أما نكارب مهر جنيه بده. طبي مهر چونكي بره. طبي محتاج يعني نكاح. نقول لك اشكو تشتينا او تبيت نورمال. اما مهر که من 3000 زيرن فلان بيبان المصرف اسراف نكاره بك او يقافي ومحتاج ميرك ببال احفافي ذا ويقافي لو مجبوره جنكي جرا بينه. شو محتاج بان نكاح بان تتوقع نفسه الى تتوق نفسه الى الوطء. بان تتوق نفسه الى الوطء. نفسه وصابك شينا ببال وطئ بال لفيني بال جنيفا بال شونا باليفا او شاقي وي بزوجينا يعني مهرك كبستي وليس تحته هذا حالك وليس تحته من تدفع حاجته. يعني دبني محراوي دا بيرك كو احتياجي وي بدا دفع كنجي تنبا مالك. فالقادر على المهر او التسري أبي قوته ويسال مهري يالس جارية كي هبك بينا وإن كان بدون مهر حرة. هر چندي أبي مهر حرة كي كيم تربجي لا يجب إعفافه. احتياجي تمام دبا جار قادن كنت رابي بزوجيني لتنواجب. ومن تحته من لا تدفعه حاجته. إجا لبالي هي اختيار يا تغلقه نخش احتياجي تسبيه أياجي وقت بيشه. ونا وصنابي ومن تحته بالبالي هي من لا تدفع حاجته. احتياجي تأمينك وقت شيء كصغيرة أو عجوزة الشوهاء يا يكا بچوكه يا جي يكا اختيارا شركينا كو عندي عشق بينابه آيكا وصاحبه ديسا يجب إعفافه ديسا قالوا بزوجين أو شو. ويصدق إذا ظهرت الحاجة. وقت احتياجي ظاهر بو أي ولا تصديق كرم بيجا جي برسا بيجا تتخوزي تبزوجي. يعني احتياجي كهية تنايا يا تكاس ميري كاس باقي خنزانة بكارة نكارة يشي لا لا بيجي برسا أو يصدق إذا ظهرت حاجته تأتي تصديق كنبال إذا حضرت الحاجة إلى النكاح. تمام. احتياجي بان نكاح بابك بيجي هي تمام قبول دبي. مالي و أو شو بل إلى النكاح ظهر الحاجة إلى النكاح وقضاء الشهوة. وبا قضاء الشهوة يعني أولا ظاهر بو أو يعني تصديق يبيكن وقت كون فيجا بيجي احتياجية من هي؟ بيجا أفهم احتياجيا بال جنيفا هي احتياجيا ماجي ولا لا دواء ميلاد غاضبة كام تمكن ويقابل شيء أوه. بله. أو بله بلا يميننا. İcabî sondê nake jî ya. Çima lienne te'lîfehu fî hazel meqamî la yelîqu bi hurmetihî. Yani bavê te ye tu rabî bavê xwe bidî sondê ji bûna ku ihtiyaciyê te heye ya tune viya ne layîqê ew kavî. Lakîn la yehillu lehu talebul i'fafî. Ne helal e jê re ew taleba zewacê bike illa îza saddaqat şehwetuhu. Yani ku şehweta wî tesdîqa wî bike. Çawa yanî? He tabî tabî yanî ku bara ew dibê ihtiyaciya min heye ku şehweta wî jî heqîqeten hebe rast e. Biheysu yexafu zina ditirse ku bikeve zinayê. Ew yedurru bihî et-teezzubu ya jî ezebtî zerarê dide kê û we yeşuqqu. Wisa ye yanî heqîqeten zilam dibe pîrek dibe ê ku ne zewce zû ji heyatê jî dikeve. Îja ev ê ku emeklî jî be zû nakeve awê Mela Qasim derbas dibe xwe xor kiriye melê. We yeşuqqu Mela Qasim em derbas dibin ez we yeşuqqu. Emeklî bû ew ya. Erê erê belê ez wan derbas dibim we yeşuqqu eleyhi sebru û sebr jî li serê zor e nikare mesela sebr bike. Bêzin îdare bike. A belê. Wel ebil kafiru yecibu i'fafu fil esah. Bavê kafir be jî wacib e me wî bizewjîne ji bo nekeve zinyayê. Bi xilaf reqîqî bavê kole be na. We yehrumu aleyhi wetu emetî weledîhî. Li ser bavê heram e ku here ba cariya kurê xwe. Çima li'enneha leyset bi zewcetihî wela memlûketî ne pîreka wî ye û ne di binê milkiyeta wî de ye. Ne de cariya wî ye. Ne cariya wî ye. A tu hindî tu nikarî heram e li bavê ku here balê. Yanî mana çi ye zanî dibê çi? Mezon. Yanî bav di malê ewlad de ancax teserrufatiya wî bi qandî ihtiyaciya xwe, nefeqê xwe, cilê xwe, lîbasê xwe kare bike. Hema walê kurê min e ez ê êxim şop bikim, ez ê li xwe mesref bikim, îsaf bavêjim filan bikim, mêvana bînim, herme loqinta pera bidim xelqê tiştî wisa nikare bike. Belê zilam. Wel mezheb wucubu mehrîn la wucubu mehrîn la heddîn. Eger îja çû balê yanî em bên ba çû ba cariya kurê xwe mezheb ew e mehr lê dikeve hed lê nakeve bi wet'îhî leha wet'a bavê ji cariya kurê re. Çima lî enne lehu fî malî weledî şibl i'fafî. Di malê Şibhete li'fafî. Şibhete li'fafî ellezî huwe mîn cinsî ma fe'elehu. A di malê kurê de ji bavê re heye di malê kurê de weka şiba i'fafê yanî weka heqê mehra wî tê de heye. Yanî ji bo ku şibha bav feta bavê li lawê dikeve. Feta bavê li lawê dikeve. Ji bo vî yanî ka a îda kara ba cariya lawê jî meher li ser bavê wacib dibe û feqet hed lê nake. Ê huwe mîn cinsî ma fe'elehu çi ye? Kîja? Min ê. Li'enne lehu fî malî weledî şibhetel ihfafî ellezî huwe mîn cinsî ma fe'elehu. Tiştî ku kiriye ev jî ihfafê ye. Ha, rast e, rast e. Perçekî jê goya, goya jê ha, belê. Feintefa anhu, feintefa anhu bîha el heddu, bi wî endî serê radibe. Hed serê radibe. Radibe, bi şibhê, bi şibhê jî radibe. Belê. We wecebe aleyhî li weledî el mehru. A piştî çê ba cariya wî, gere mehre Misrê rabe bide kurê xwe. We fî qewlîn min et-terîqi sanî ku me got mezheb ya. Gote wel mezheb wucûbul mehr. Îca te qarşî wî. Qarşî mezhebê min terîqi sanî yecibul heddu. Oh! Ew îca bavê xwe hed li bavê xwe xe. We ela haza li ser viya în taweetu eger cariyê jî bi xebera wî kiribe wextê çûbe balê fela mehre fî ehedil weceynî. Di her du wece de mehr jê re tune. Çimkî bi kêfa kêfa cariyê bîye jî. We în ekreheha îja bav bi zor çiye balê wecebel mehr û mehr lê lazim dike. Welew qale musannîfu musannîfê ku gota wel mezheb la hedde we yecibu mehrun awa gota kane ewdahe mimma qalehu fî hîkayetil xîlafî. Ana awa ku wel mezheb wucubu mehrîn la hedde. Hama ku gota wel mezheb la hedde we yecibu mehrîn awa gota daha zahir bûa. Ev ê yanî wecê xîlafê hîkayekirina wî a vî îbareyî yanî la hedde bida beriya we yecibu mehruna çêtir bû. Belê. İbara vat dekiş bikra çêtir. Fe in ehbele el ebu bi wat'ihi. Rabû jinikê bi hemle kir, cariya kurê xwe bi hemle kir, bi çûndina balê, fel weledu hurrun nesîbun li şibhetî. Ji ber ku şibhe heye. Şiba çi ye? Şifa îfafê ye. Îfafê ye. An ji ber viya ew kur nabe cariye, nabe kole û eynî zeman neseba wî jî bellî dibe, bavê wî ew ba. Kalo ye. Ew kalo ye, belê. Fe în kanet mistewlideten lil îbnî. Eger yanî ku mistewlida îbnê be, yanî kur ji ji yanî yek biwelde ji kurê re. Yanî kur berî çiya balê sebî jê çê kiriye, bûye mistewlede. A, ê mistewlede ji îbnê be û. Yanî tesîrî mistewlede tenê lebî. Indî nabe, nabe carka dinê mistewleda bavê. Mistewlede ji be. Yanî carkî bûye mistewleda îbnê lawê jê sebî aniye bi mirina lawê ev jinik carî ev jinik azad dibe. Îcar ku ji bavê jî anî efendi bû mistewleka bav bimre dibe hur wisa tişkî tune. Carkî bûye mistewleda yekî nava adil diya. Nava adil diya. Lienne ummel weledî a ummel weled ew pîreka ku ummel weled be ew cariya ummel weled. Lienne ummel weled ev mesela ummel weled yanî ku meriv milken hera carîka mer hebe mer hera balê sebîkî jê çê be ew dibe ummel weled diya meriv. A ev ummel weled la teqbelun neqle carkî biya a kurê neqla bal bavê va nabe. Nabe belê. We illa ey we in lem tekun mistewledeten lil ibnî carkî ji kurê ra sebî nanî be. Sebî jê çê nekiriye û viya awa kiriye. Fal azar enna tesîru mistewledeten lil ebî li şibhetî. A ji bona ku şibha îfafê heye û ji bavê ji ba. Dibe dibe mistewleda bavê. Dibe mistewleda bavê yanî ew indî ew. Yanî dibe ku evê bî mêrik yanî ka ji vê cariyê sebî çêke. Çêke. Musîren kane ew musîren. Yanî ew bav çi zengîn be çi feqîr be. We yeqdiru întîqalul mulkî fîha îleyhî qeblel elûqî. We yuqderu tê teqdîrkirin întîqalul mulkî fîha yanî neqilkirina milkiyetê milkiyeta cariyê fîha di vê şibhê de zona. Na we yuqedderu întîqalul mulkî fîha di cariyê de tê teqdîrkirin întîqal îleyhî bi bal bavê de qubeylel elûqî berî ku pê bibe hemle. Berê bibe bi hemle ev ya biye malê wî û indî ku çiye balê sebî jê çê bibe. Sebî jê çê indî ku bû hamîle ji mêrik ji bavê lawikê indî bû çi ya ji bavê qîzikê mesela cariya qîzikê jî hebe wela bilir firq sorin nine wê gavê bû çi bû milkiyet ji qîzikê we ji kurê neqil dibe bal bavê we. Tamam. Wesanî la tesîru divê nagere yanî la nabe umul weled. Belê. Lienna leyset mulken lehu ne mulkê bavê ye wela hacete îla teqdîrî întîqalil mulkî fîha îleyhî û îhtiyacî tune ku em rabin teqdîr bikin em mulkiyeta cariyê ji kurê bisînin bidin bavê ya. Wel azher enne aleyhî qîmetuha ew îja bav. Enne aleyhî qîmeteha. Enne aleyhî qîmeteha e rast e dibe xeberê dibe îsmê înne. Li ser bavê ye gerek qîmetê vê cariya kurê xwe rabe bidê kê. Çima lî seyrûret ya mistewledete lehu çikî biye biye diya sebiyê wî a me'e mehrîn û ey mehrê jî bidê kê. Li'ennehu li'enne wecebe bil wet'î ev mehr bi wet'î wacib biye. Kema teqeddeme çawa me derbas kir. We muqabilul azherî muqabilê azherî ev e mebniyun ala enneha la tesîru yanî qarşî azherî ew e ku nagere mistewlede jê re. Ema me ku esl ew e digere mistewlede. La qîmete la qîmetu weledîn fil esah ama. Wel azher enne aleyhi qîmeteha me'e mehrîn la qîmete weled. A, îca qîmetê qîmetê cariyê ew ê bide ema qîmetê sebiyê nade. A, çimkî qîmetê her diya hev ra nade. Ê yekî da ê neka. Ê çima li întîqal milkî fîha qebîlel elûqî, milkiyet berî elûqî. Elûqî. Çimkî întîqala milkiyeta cariyê bi bal bavê ve çêbiye berî hemlebûnê. ومقابله قارشي أزهري يقول ينتقل الملك بعد العلوق. الملكيات بشتي علوقي نقل بيا بالبا لتحقق الصيرورة حينئذ. أو شاقي الصيرورة يعني أو شاقي بيا ديا صبيوي يعني بيا تص... حميلة. ملكية نافا نقل نافا بالي حملتية نقل. بشيك حملتية لما مثلا بري وي أو قوي مهر جي واجب دبه و ايد جي واجب. بله مهر جي واجب ده قيمة جارية جي واجب بله. قيمة صبية جي واجب. قيمة صبية نينه مكو قيمة جارية لا قيمة ولد. الصحة قارشي سيدا. ها الصحة قارشي قيمة صبية نه راست. ونكاحها أي ويحرم عليه نكاح أمة ولده. قرابة مكو هرب بالش خو حرامه وإجا وين نكاح جيب كله حرامه. شما؟ لأنها لما له في مال ولده من شبة الإعفاف والنفقة وخيرهما كالمشتركة. وصانكي دبا شريك كوري خو. يعني ليه حرامه جارية كوري خو نكاح بك حرام. إيه؟ شما جارية كوري خو نكاح حوي حرامه؟ چونكي وكي ملكية. وملكية هذا نكاح نابك. ملكية هذا نكاح نابك. راسته. إجا أوجي صانكي والشبه إعفافه ونفقه وخيري وي دملكي كوري وي دا حقي وي هي صانكي أوجي دبا شريكي. أوجي بوغو تاغي كوري. فلو ملك زوجة والده اگر یکی رابو پیرکا باب خو جاریه و کری الذي لا تحل له الأمة أو بابك جارية جرا نحل لبيرا بزوجة حين الملكي وقت ملكيته كان أيسر بنفسه أو بيسيرة أو بيسرة ولده يا أو بنفسه خو زنگینه یا جی کره وی دایه که زنگین بیه. او شغی تمام. کره زنگین بس او زنگی حساب. او شغی نکاره بجاریه را بزوجه گره بیه که حره بزوجه. ایجا اویا جی رابو وی جاریه که بابی وی پیرا زوجیه رابو وی جاریه ستاند کری لم ينفسخ النكاح في الأصح. نكاح فسخ نابه يعني که بکرشی تیسا پیره که بابیه یا نه؟ طبعا لأنه لأنه يغتفر في الدوام لقوته ما لا يغتفر في الابتداء. لأنه يغتفر في الدوام الدوام كرني دا يعني قبول رخصة هي لقوته. لقوته دوام قوتية. أم نكاح قوتية ما لا يغتفر في الابتداء. ابتدائي ابتداء هنا نكاح لندو أما دوام يعني ولو كي كل بس نجي النكاح سري رانا. يعني چونكي انت كتيه نوا هوا مثلا سري اول بيا ندو يعني نكاح بري نكاح كريه. انت بري نكاح كريه. ملي وليس ملك الولد كملك الوالد في رفع النكاح. مالي ملكيتا ولد بابي وكي ملكيتا بابي بخنينه چونكي كو ملكيتا بابي بالنكاح رادك اما ملكيتا ولد بالنكاح راناك. والثاني ينفسخ أو قرشي الصحي دبي فسخ دبا كما لو ملكها الأب شو باب وبملكان دا نكاح يفسخ دبو دو ملكية جرا. لما له في مال ولدي من شبة الملك شكد هيش بابيرا دملك دمال الصبي دا وكا شبه ملكيته يعني أوجي صانكي أورتاخوية من بلي درباس كريا. إن بجبر بيا بوجوب الإعفاف وغيره بواجبنا قوي بزوجنا وغيره وكا نفقة وكا مثلا فهم شتا تب حقي جبابي راه هبو دملك الصبية دا. إن بجبر بيا أو جسانكي دباوك أظن. أنا شو هذا بان؟ أنا دبدا قوكي والنكاح لم ينفسخ النكاح والنكاح فسخ نابه في الأصح. قول أصح النكاح فسخ نابه. أري. ثم النكاح فسخ نابه چونكي ما يقولش دوام قوته يدي اعتباره أو قوته كوش دوام را وقوته ابتداء را كنه. إيه راسته. إذا إيد زيادة ينفسخ. إيه فسخ نابه. Kema lew melekehel ebu limalihi. Bav ji malê wî re malik be çawa fî malî weledî. Kema lew melekaha el ebu limalihi fî malî weledî. Kema lew melekaha el ebu lu tamam. Lima lehu fî malî weledihi min şibhetil milk. Çimkî ji bo ku şibha milkê heye ê bi vê li gorî viya nikah jî rast. E rast e. Rast. Ew jî şibha milkê min wucûbil ihfafî ve ğeyrî. Belê. Ya ve qewluhu ellezî la tehillu lehu'l emetu la mefhûm. Ve qewluhu ellezî la tehillu lehu'l emetu. Ew pîreka yanî ew bavê ku cariye jî re ne helal e. Zewcete walidî ellezî la tehillu lehu'l emetu. A ev ya mana jê re tune. Çima? Fe innehu îzâ hellet lehu Wextê ku helal be lem yenfesixin nîkahu eyda ji xwe. Yani ku jê re helal. Lem yenfesixin nîkahu eyda. A min babên ewla. Jê re helal be nîkah jî nayê fesix. A min babên ewla ji babê ewlayê ji xwe nîkaha wê fesix nabe. Îja ku jê re ne helal be jî jê re ne helal be jî piştî ku pê re zewicê û pê va endî fesix naba. Fesxa nîkahê. Belê we înnema ferede we înnema ferede edemul hillî. Em em çima ferz dikin? Ve innema ferede edemel hillî sahibul wecih sanî. Qarşî es sehîh ne wisa? Çawa yanî? Ve innema ferede edemel hillî ku kutiye ne helal e. Binê wecihê sanî de binê wecihê sanî de nîkah betal dibe. Ew ê ewil de la got lem yenfesixîn nîkahû. Ê di diya de yenfesixun nîkahû. Erê. Piştî ku nîkah fesix dibe, a îca di ê ewil de, di ê sanî de, di ê sanî de we înnema furide edemul we înnema ferede edemel hillî sahîbil wecih sanî. Ew ferda edem hillê dike. Çima? Liyuqerribehu mine's-sihhetî. Ji bo ku nîkahê nêzî sihetê bike. Ne wisa? Hê. Sehîbûnê. Belê zona. Weleyse lehu nîkahu emetî mukatibîhî. Ji nîne ji seyîdê re mesela rabe nîkah bike cariya ebdekî mukatibî wî ye. Ew ebd mukatibî wî ye pê re eqda kitabetê kiriye. Weleyse lehu nîne ji bavê re nîkahu emetî mukatibî. Veya şexsê re bêje. Tamam. Nîkahu emetî mukatibî yanî carîke te heye û efendim te wê cariyê kiriye mukateb, eqda kitabetê pê re kiriye. Îca ew emeta wê ava eqda kitabetê pê re kiriye carîka wê heye. Na na ez zulam deqekê zulamê te me. Mukatibîhî dibê û mukatebetîhî nîne mukatebet nîne mukatibîhî. Mukatib mêr e. Mêr eqda kitabetê kiriye pê re. A minê eqda kitabetê pê re kiriye mêr aja carîka wî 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 mukatibî heye a. A ew carî cariya wî mukatibî tu nikarî pê re eqda nîkahê bikî a. Çima lîma lehu fî. Weleyse lehu ji mêrik re eqd û nîkah û emetî mukatebîhî goya mukatebetîhî be jî firq tune ye. Tamam. Cariya mukatebê xwe ya cariya mukatebetê xwe nikare pê re nîkah bike. Tamam. Çima lîma lehu fî malîhî we reqebetîhî min şubetil mulkî. Çimkî heye di malê di malê vî mukatebî de ku bêje û di stî wî de min şubetil mulkî. Çimkî hinkî heqê wî neye. Heqê mulkiyeta wî tê de. Çawa jî bi tecîzîhî nefsehu. Bi tecîzîhî nefsehu çawa yanî bi tecîzî nefsehu? Yanî ku bêje ez nikarim teqsîdê xwe bidim. Dedim nadim. Ew çaxê malê wî dibe malê viyan. Malê ew bi xwe jî dibe malê seyîdê û cariya wî dibe malê seyîdê. Ji bo wî qasî nikare cariya mukatebê xwe bîne. Ew ew jî ya sankî malê wî ye ha. Ne wisa? Tabii yanî mukateb û mukatebet eyn ye. Baş xwe dibêje fe inne mulke mukatibî mukatib fe inne mulke fe inne fe in meleke mukatibin zewcete seyîdî ew çû. Fe in meleke mukatibin zewcete seyîdîhî. Îca mukatib kî rabe pîreka seyîdê xwe bikire a înfesexe nîkahu fil esah ew nîkah fesh dibe qewlê esah de. Kema lew melekeha es-seyîdu şewa seyîd wê bimilkanda. Nikah milkanda nikaha wî çû milkiyet devat serê. Aha. Wexta ku mukatebê wî jî pîreka wî bistîne, pîreka wî wê gavê ew jê dertê. Zanî çima ez ulan binê milkiyet quveta milkiyetê ji eva nikahê quwetlîtir e. Quwetlîtir e. Çawa seyîd bikiriya. Pîrek bi talaqê dere ama bi milkiyet ise bi talaqê nare. Nare. Îja binê ku seyîdê bikiriya nikah diçû ku mukatebê wî bikire ew jî weka ê wî ye hê çunkî ew jî ji milkiyeta wî tê hesabê. Ku mukatebê wî jî bikire dîsa nikaha wî diçe. Wesanî yelhequ. Naçe naçe. Fe in meleke mukatem min zewcete seyîdî infesexe nikah. Ê nikah diçe. Nikah diçe. Milkiyet dimîne. Nikah diçe zolam nikah diçe ha. Nikah diçe milkiyet dimîne. Yanî milkiyet dimîne. Wesanî yelhequhu bi milkil weledî zewcete ebîhî. Ev ya em dibin ber bavê ku weled pîreka bavê xwe bikire. Pîreka bavê xwe çawa bikiriya nîkah nediçû. Îja ev ya jî ev mukatib jî ku pîreka seyîdê xwe bikire ew jî nîkaha wî divê naçe. Qewlê didiye wisa gotiye. We dufi'e ev ya hatiye def'kirin bi enne tealluqa seyîdî bi malil mukatibî eşeddu min tealluqil ebî bi malil îbnî. A seyîd ku malê mukatibê çunkî her an ji qewlî te va mimkun e ev ya baz geş bibe ê ev ya hê ew mukatib û malê wî tev malê seyîdê wî ye. A ema malê sebiyê malê bavê bi temamî le nîne. A tealluqa seyîdê bi malê mukatibê şiddetlîtir e ji tealluqa bavê bi malê kurê. Belê. Esabekumullahu xeyren kesîra.